Nó tốn tí sao lằng ta này chụp đi ông lại cái sao gì cái đó 이 것도 성취 볼래 신하자가니 미디 양수 되노라 Ini vlog kan dari na. Kisah betah kok sana dah kok sana oke mungkin kok sana dah betah kok sana warna hai pano jungje tipra sarok o tipra hasteo jung dongnai rok bubadrana busuk borom bubadrana busuk jung hamza aboni soi porichoi dinani bagui jung bubadrana hamjak ma haikeno tini oro je tini jarai rok dongnai rok borok bansaba ma guri basa pha ho tongno kon bakin nan dongnai bai tongya na o ko guri bai na Hokla baik kok. Nah, kalau di sana itu anu pada. Ya, ini mulai. Oh yang ada yang penting yang nanti teman nanti berpaham ini belanya tong misal sini maharasni ini asal nasal obono di sini
khwai sini khwai ampura sama phai sing chere no samung mak sro kolom ro khatra bang na phalaija engge sing logi wo sikli dok dong ang tang prono kok khaji thani singa engge bukhuk nung tam thana mung sari tini tong thong dino tini kha jotana saiman na jota tukra haste tini kha sini bubagrani asena sal ba birthday sing tini belai khina tong thogai kaisa khwai ampura onat ashram tong ang tini noro first time agi to khana kha tokhono wachipono finally jora maya ba mahero habana tini bubagrani asena salo tini final hani bakha tong thogai sini kaisa beri mo tharo bai final bang belai ka tong thoka ga o tong thong mal bisinga sing o jaga phai ko kisa saborong samu bo khata kolom tan ko borong thinango borong sing pori na nang he diba sing pori kha sing future ro debo borok kolok kotor kahamangi manani lagi jam bagi sing borong wan sukino kolom khata am hairok tini sing tu phaiya